Bego pollene mui se Gojen Bhogoban Buddhore madalunge tinbar juju gojang, juju gojang. Gojen Bhogoban Buddho peledi jiye tar nobologoto dhormore ar songhore. Se porendi juju gojangor e jugor Bhogoban Srabok Buddho porom pujjo Bonobhante. Hello somajje somari lokkun, aja gorong bekkune tumi gaoli gom ago, te muiyo toma ashirbade, toma hojpane muiyo bojan bojan gom agong. Te se dinne dinno har har monot age mui hobor no pem, mor hintu se dinne bojan bojan olode gom lakke je ami binnettun durinei je hosto oleyo olode ami ek loge bekkune milinei hoda batta dora docche guri aji huji olode punyo ham guri pacche oi. Senottei Gojen Bhogoban Buddho hoi jiye, porom pujjo Bonobhante hoi jiye, sil palana bile bole bole, dan gorana bile sole bole. Te sidinne olode ami bekkune milinei olode je jidki guri pare olode ami sidinne Borgang Pahari Upasika Porisodor 17tomo CG Jonompur poidane ami ama Pudibong Sajik Sagala Dhormiyo Manobik Songothono toppettun bek bhei bonunne milinei olode ami sidinne punno hamot olode ejalli jiye. Te bar bar hoi para olode sidinno mor bojan bojan olode monot udi, senotte hub gom lage. Te Gojen Buddhottun tobona magong aro ekke guri jene bobissodeyo jene ekota boddo gurinei jene punyo ham guri pariba ebong goda jonomot jene punyo hamot mujei thei pariba se bor tobona magong. Te bego sejendi arekbar mui se Gojen Bhogoban Buddhore, dhormore, songhore ebong porom pujjo Bonobhantere ebong ama songothonot jara dangor jon agon dade dagire juju hojpana gojinei ebong mo jara song somajje sigon dangor agon bekkunore ek loge gom baledi tobona gojinei icche doge olode ei video mui thum gorongor. Bekkune suge thakko, mongole thakko se bor tobona magongor. Bekkunore juju ar patturu turu gom baledi gojangor.